Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput bronzennanniullutik unammisussat IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Tassa IT-79 Nagdlunguarlu unammereerput unammisaqattaarnerit aallarniutaasut ingerlaneranni. Tassa marlunngormat unnukkut IT-79 ajugaavoq sisamaraarluni Nagdlunguaq pingasoraartoq. Takussavarput una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Unamminerillu aallarniutaasut naammassereerneranni aammalu ingerlaqqinniunnissaanut kikkut unammisuujumaarnissaat pillugu ippassaq unammisaqattaartoqareersoq ullumi unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq 11-mut aallartipput. Normu 7-inngorniullutik unammipput N-85 Narsaminngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. SAK ajugaavoq arfineq-pingasoraarluni, N-85 sisamaraartoq. Taava uku unammilersut kissassernissaat sioqqutilaannguarlugu normu 5-inngorniunnermi unammipput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Tassani unamminermi Aqissiaq ajugaavoq arfinileraarluni, I-69 tallimaraartoq. Tassami maannakkut bronzennanniuttussat iseriartorput uani unamminermi dommeriusussat Josef Poulsen aamma Nivi Lundby. Kiisalu ungataani nakutilliisoq Nikkulaannguaq Lyberth takanna piareerput. Maannalu iseriartorput IT-79. Aamma pissangatigineqarsinnaavoq ippassaq semifinali pissanganartorujussuaq. Nukippassuarnik atuiffiusoq IT-79 aqqusaarnikuugamiuk tamanna timimikkut qanoq malugissimassaneraat pissanganarpoq. Malunniukkumaarnersoq imaluunniit ima qasujaatsiginersut taanna maluginaviarnagu. Unamminerup naammassiartornerani ilimanarnerusinnaavoq timikkut qasoq qanoq takkutissappat taanna. Iligiit unammisuusut akornanni takkukkiartulerumaartoq. Taamatullu aamma illuatungaani Nagdlunguarmiut semifinalimi unamminermini aamma taamatut ilungersumaatsiarput. Suu, ilaana. Arsartunik amigaateqalaarnera malunnarpoq, arlaatigut suugaluarnersumik Nagdlunguarmiut ikinnerulaartut malunnarluni. Uani IT-79-ermiut taartissagissaarnerulaartutut isikkoqarput. Siullermik unammineranni IT-79-ip målimiittua Malik Mikaelsen unamminermi tassani assigiinngissutaaqataavoq. Periarfissarparujussuit Nagdlunguup pissarsiarisaralugit Malik Mikaelsenip asseqattaarpai aamma unamminerni aallarniutaasuni taamatut arsarluaqattaarluni. Uani anføreriusoq Kaasannguakkut makitsereermata immaqa kampip siulii eqqaalaassagaanni takuarput arsartut qasulersimallutik naggataatigut kukkusaqattaarnerpassuit pileraat, taamaattumik ilimagikannersinnaavara uani trinngorniunnermi aamma qasunerup piliaani kukkunerit amerlasinnaassasut. Uani Nagdlunguarmiut. Nagdlunguarmiut takanna nilliaqatigeereermata IT-79 takanna nilliaqatigiissalluni piareerpoq, aajuku Nagdlunguup arsartui Tuuma Danielsen ippassaq ajunngivissumik arsarnikuuvoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq suliaminik naammassinnikkumaarnersoq. Iligiinni qitiulluinnarput Lars-Erik Reimer aamma Niklas Tustrup Johansen aammalumi René Eriksen Petersen isersimagaangami malinniutilerujussuulluni. Taakku isersimaqateqqaaretigissavaat Peter Leibhardt. IT-79-ip uani bronzennanniunnermi aallartilersumi isersimaqqaartippai Lars Ole Olsen, Hans Karl Berthelsen, René Lynge Thomsen kiisalu Marco Lynge. Målimiittuulluni Malik Mikaelsen makitsinermi Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqaartuussaaq. Ippassaq semifinalimi unammisaqattaarnermi tassa taakkorpiangajaat arsartinneqangaatsiarput. Takussavarput qanoq sukataartigalutik aallartissanersut. Tassuunnguaq dommeriusoq Joshua Poulsen, Sisimiuninngaanneersoq, siggarnissaa utaqqivarput. Qanormita una unammineq inerneqassava? Pinngitsoorani ajugaasoqartariaqarpoq. Ukioq manna unammersuartoqarnerani naligiittoqartillugu malittarisassat siullermeerluta atorneqarnerat ippassaq takuarput IT-79-ip aamma Young Guns Futsalip semifinalernerani pissanganaqisumi piffissaliunneqartoq naammassimik tamarmik sisamaraaramik sivitsiusoqarmat isertitsisoqanngitsoq. Straffeqattaarput, straffit tassa arsaattartut kattuffiata KAK-p unammersuarnermi niaqqutassia malillugu. Straffit pingasut aallarniutigineqassallutik aamma dommeriniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Uani inissinniunnerni ullumikkut ingerlasuni naligiittoqassagaluarpat sivitsuareernerup kingorna taava tassa straffit iserteriarneqartussat aallarniutaasut pingasuujumaartut, taakku kingorna naligiittoqassappat tulleriiaarlutik ataasiarlutik straffeqattaalerumaarlutik. Niklas Johansen arsaq sinaanut anisimavoq. Inissarsingajavippoq. Suu. Unammineq aallartitsiaannartoq. Taama. Sekunderpassuunngitsoq ingerlareersoq. Aamma ullumikkut pissanganarpoq målmandiusoq Malik qanormita arsarluartigissava. Suu. Siuaqataallattaanera ippassaq Young Gunsit periarfissarsiorniarnerminnut atorpaat. Immaqa soorlu Nagdlunguup målimiittua aaqqanngitsulerneqartariaqassasorluunniit, IT-79-ip arsartuisa kiataanut takanna kiataata qalipaataa ilassuuttorujussuugaa. Assigiittorujussuupput. Atagumi immaqa kingusinnerulaartukkut malugilissavaat. Suu. Taarnerulaaraannarami. Suu. Maannamut minutsi tungaanut ingerlaalerpugut. Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunneq futsalimi Maniitsumi ingerlanneqartumi Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Niklas Johansen. René Eriksen. Niklas Johansen periarfissarsilluaraluarpoq målilli uniorlugit. Tassuuna ilimagisussaassavarput, Niklasi isertitseriaqattaartorujussuussaaq. Suu. Unammersuarneq tamakkerlugu taanna Nagdlunguami isertitsinerpaajuvoq. Tassa maannamut katillugit 11-nik isertitsivoq aamma unammersuartunik tamaginni. Ippassaq unammisaqattaarnerit tikillugit isertitsinerpaalluni. Tassuuna IT-79-ermiut isertitaat agguataartorujussuugami. Suu. Minutsi ataaseq sekundillu 20 ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq, IT-79 Nuumminngaanneersut periarfissarsiorput. Marco Lynge. Joorup iluatsinngikkaa. Minutsit siulliit ingerlaneranni Nagdlunguaq arsamik tigummisorujussuuvoq. Aamma IT-p taanna aallartissutigikkajuttarpaa imminut illersoqqaarluni. Aap. Unammisami qanoq arsarnissaat takuniaqqaalaartarlugu Lars-Erik Reimer. Immikkoortut uuma ingerlasut qeqqanut qaangernerani ilimanarluinnarpoq aasiit IT-kkormiut arlaatigut iliuuseqariataaqattaassapput. Angutitaq Broberg maannakkut isersimavoq, Ilataannguaq Mørch aamma iseqataavoq. Uku aamma IT-79 arsartui inuusut isersimaleraangata IT-p arsaannera malunnartumik sukkatseriartarpoq. Qulutannguaq Titussen Nuka Pia Brobergimut maanna arpatassiiniaraluarpoq. Kisianni taakkuullutik aamma isersimaqatigileraangata IT-79 arsaannera sukkatsiallattarpoq. Taakku qatanngutigiit marluk Brobergimut nakkatillit assut sukkasoorujussuarmik arsartarami. Aamma ukioq manna inuusuttut malunnarpoq, ai. Niklas Johansen periarfissarsiorpoq. Malik Mikaelsenili måliminik illersuilluarpoq. Nagdlunguaq saassussarfimmi talerpiata tungaatigut periarfissarsiussalluni. Suli periarfissaqarput. Bernhardsen. Iluatsinnaguli. Angutitaq Broberg. Siumut Nuka Piamut. Ulutannguaq Titussen. Tassa uani una eqqaanialeruttorlugu ukioq manna inuusuttut assut takkuttoq sukkasoorujussuugami. Nallunnguaq. Hans Ole. Max. Max Filemonsen. Målitoraluarpai, kisianni aamma Malik Mikaelsen piareersimalluarpoq. IT-79. Maxiasit imminut pilliutigingaatsiarluni. Suu. Sukataareerluni. Suu. Aniartoqqipallappoq. Minutsit isersimaffigissani Maxippassuit takutitsilluarfigisarpai. Suu. René Eriksen Petersen, Niklas Johansen. Renemut. Missilluanngilaarlugu. Målit nikiallalaarsimagamik. Tassa uani ilimagilluinnarpara unammineq arriilleriarpallaarnavianngitsoq. Suu. Kisianni aamma Nallunnguaq ilaatigut eqqissisuussisinnarluni tassanngaannaq periataarsinnaasarpoq. Assersuisuusut eqqissitiallalaariarlugit iliuuseqariataarsinnaasarluni. Oj. Malik. Nuka. Amattanneq isertitseriaraluarpoq. Malik aamma inissisimalluarami. Ilataannguaq. Nallunnguup tikissarnera assut sassasippoq. Frispark siulleq. Siulliuniunnermi. Aap. Isigaasutut tunuatigut eqqoramiuk. Aajuna. Matuma piareerpasinngilluarpoq. Suu. Aakakkua Nallunnguarmiut oqaloqatigiipput. Sungiusareersimasumik ilaat immaqa misilinniannguatsiarpaat Lars-Erik Reimer, Niklas Johansenilu takanna piareerput. Ui. Maani maliumaasiannaappaa. Suu. IT-79-imut sunniutilerujorujussuuvoq Malik. Suu. Nallunnguarmiut isiginnaartut nipaarutivikkaangamik. Målisaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimaannut maanna perikatappugut. Maniitsup timersortarfia inuppassuaqaraluarpoq. Ilaana. Suli aatsaaginnaq nippattoqanngilaq. Aqissiaq unammimmat nippassimaarfioqaaq. Suu. Pissarujussuaq Lars-Erik Reimer pissarsiarigaluarpaa aamma arajuitsigamiuk René Eriksen Petersen taakani målit saanni tarrisimalaartumik arriilisinnerani. Aap. Inissaqarluartoq isertitseriarnissaminut. Periarfissarsillattaavoq Nallunnguaq. Hans Karl Berthelsen isertinneqarsimavoq. Arlaannik susoqassaaq. Ippassaq kisianni soorlu arsarnera akunnalaalaartoq. Aap. Ullumikkut qanormita arsarluartigissava. Kisianni sunniutilerujussuusarami soorlu maattuni saassussinermi. Aap. Aamma arsamik illersuillaqqittorujussuugami taamaattumik aallarussigaangat kikkut tamarmik pissangaammertannguatsiarput. Suu. Hans Ole Mørch. Jørgen Kreutzmann maannakkut aamma isersimaqataavoq ippassaq. Arsaqataanngilaq qitimigut ippigisaqarnikuugami. Niklas Johansen. Niklasi. Aamma Malik Mikaelsenip asserluarpaa. Peter Leibrecht. Procentinngortissinnaasuugaanni Malik Mikaelsenip. Suu. Assertagai procentimik qaffasissorujussuarmiipput. Suu. Ippassaq unamminerit eqqaassanngikkaanni. Suu, ippassaq. Unammisaasa aamma nalunnginnamilluarami imminnut. Suu. Young Guns isertitsivigillattaavaat katillugit arfinilinnik. Malik Mikaelsen periarfissarsiorpoq. IT-79 periarfissarsiorput. Ala, måli uniulaannguarlugit Hans Karl Berthelsen isertitseriarpoq saamikkataaminik. Nallunnguarmiut periarfissarsiorput. Minutsit maannamut arfinillit sinnilaarlugit ingerlareerput. Niklas Johansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aamma soorluuna IT-79 assersuiniartarnera sassasinneruleqqasoq maannakkut naaperiaasarnerat siuangaatsiarpoq massakkut. Ullumikkut unamminermi malugissajunnarsivarput forsvarernermi tassa illersulernermi paarlaanneri arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlagami. Taava paarlaannerlunneri taakku arlaata malugissajunnarsivaat. Soorlu aatsaannguaq takugipput kingusinaarlutik paarlaatiallammata periarfissanikkaluarput. Malik Mikaelsen. Kassannguaq Zeeb. Uja. Isertitsinissamut periarfissarsingajaapput. Aamma. Suli periarfissarsiorput. Målmandi assut annaassilluarpoq. Suu, ippassaq aamma arsarluartorujussuuvoq. Nallunnguarmiut målimiittuat Tuuma Danielsen. Aap. Sinaaniit IT-79 aallartitsissaaq. Tassa dommeri utaqqinani kisitsilereertarpoq. Suu, arsaq aallartinneqarsinnaanngorsoq paarlaasoqaraangat taanna aallartitsinissamut piareernertut isigineqartarmat. Aap. Max Filemonsen isersimaqqilerpoq. Lars Erik Reimer. Uwe Bernhardsen. Inissilluarpallaarnagu. Suli isertitsisoqanngilaq. Suu, pissanganarniarunarput. Minutsit arfineq-pingasunngulerikatapput. Suu. Aallartereernermi ingerlareersut. Ilataannguaq aamma ulluni siuliini assut arsarluaqattaarpoq. Suu. Imatut malunnartorujussuunngikkaluarluni paani iluani. Suu. Tassanngaanniit sunniuteqariataartarpoq Ilataannguaq. Suu. Iliuuseqariataaraangat taava Ilataannguartarpoq. Suu. IT-79 Nuumminngaanneersut periarfissarsiorput. Minutsit arfineq-pingasut ingerlarikatakkamik. Ataaseq. Aammi. Kuusinaajallammat periarfissarsileraluarput Julius Motzfeldt. Isertitsinissamut periarfissarsilluaraluarpoq. Aap, måli qulaatiinnarlugit. Ala, isertitsingajalluinnarput. Maannamut isertitsisoqannginneranut ukua målimiittuusut marluk sulilluarnerisigut. Maannamut suli isertitsisoqanngilaq minutsit arfineq-pingasut ingerlareerneranni. Tassa unammersuaq naammassilillartorlu Nallunnguarmiut normu 43-rtaa taanna arsarlualeriartorami. Suu. Assut Tuuma Danielsen. Aap. Ippassaq arsarluaraluaqaaq kisianni aamma unammisaat imaannaannginnamik. Suu. B-67. Taamaappoq. Ilimaginngisatsinnillu pisoqaleraluarluni. Suu. IT-79, soorluuna IT-79-ermiut tigummiarneruleriataaraat. Suu. Arsaq. Aap. Aamma imminnut illersorniassagunik siusissukkut isertitsinissartik IT-79-ermiut pisariaqartittussaavaat ippassaq semifinale sakkortoorujussuaq aqqusaarpaat. Minutsit 20 marloriarlugit sivisussuseqartussaq tassami aamma arsaq sinaanut isuanullu anigaangat nalunaaqutaq unitsinneqaqattaartarami. Taamaattoq minutsit 20 marloriarlugit sivisussuseqartussaq. Nalunaaquttap akunnerini marlunni. Aap. IT-79 ippassaq atorpaa Young Guns Futsalilu. Silami arsaannertupajaaq. Suu. Sivisussusilerlugu. Aamma periarfissaq. Tassami. Tassami isertippaat. Nallunnguaq isertitsivoq. Nuka Amattanneq isertitsisoralugu. Minutsit 11 minulaarlugit amigaataasut. Aana. Aana. Svend Eriksen Petersenip tunilluataaramiuk. Suu. Malik Mikaelsen aallartilluareersoq uani annerusumik akornuseeriarnissamut periarfissaarullugu. Tassa taanna eqqaasat sukkasuumik tassanngaannaq saassussineq. Suu. Iluatsitsissutigivaat. Eqqissisiusinnarlutik Sukkatseriasaartaramik Nagdlunguarmiut. Qanormita IT-79-ikkut iliuuseqassappat imaluunniit taktikkimi pinngitsoornani målerfigitinnermi arlaatigut iliuuseqarnissaq ilimanarluinnarami. Suu, kisianni ippassaq aamma takutilluarnikuuaat. Kinguaqqagaluarneq uippalliutiginagu periarfissap takkukkumaarnissaa upperiuaannarlugu ingerlagamik takkuummik 4-4 tikikkaluarpaat. Suu. Naggataatigut strafferattaaqqaarlutik. Suu. Aatsaat naammassillutik. Angutilaq Broberg isertitseraluarpoq Niklas Johansenip assernagu sinaaniit Qulutannguaq. Takkaak eqqortikkaangamik arsamik sakkortoorujussuarmik. Aajuna iserteriarneqarpoq aamma René Eriksen Petersen eqquinnarlugu. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Ilataannguaq Mørch. Aamma. Appariartoqarsimasoralugu. Suu. Eqqarsaataa ajornanngivikkaluarpoq. Suu. Ilataannguaq taamaaseriataartarpoq. Suu. Malunnartumik. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput, minutsit qulit ingerlareerput, Nagdlunguarmiut ataaseqaqqapput maannamut, suli IT-79 isertitaqanngitsoq. Iluatsinngikkaat IT-79 måliminngaanniit Malik Mikaelsen. Jørgen Kreutzmannimut. Jørgen Kreutzmann ippassaq isersimanngivinnikuugami ullumikkut. Nukissaqarluassaqaaq aajunami iserteriarnissaanut periarfissarsileraluarpoq. Aap. Tuuma Danielsenip aamma piareersimalluarpoq. Kassannguaq Zeeb. IT-79 periarfissarsiorpoq. René sukkasoorujussuarmik qanormitami. Saqippaa Peter Laubach iluatsinngilaalalaarlugu. Maliup annaateqqaraa. Aap. Ala, målini marlunni siuangajalluinnarput Nagdlunguarmiut. Tassa taamatut sukkatseriasaartarnerat IT-79-ermiut uani unamminermi sillimaffigisassaasit ilagissavaat. Aajuna taamatut pisoqariaannaavoq. Lars-Erik. Joorupasseramiuk. Aap. Imminut pilliutigalugu siaartartilluni isertitserialersoq. Asserpaa. Aap. Arsaanni illuatungaanut aamma peqqeriataarpoq. Suu. Nagdlunguarmiut saassussinerujussuanngorput. Lars-Erik Reimer, René Eriksen Petersen. Eqqissisiusilaariarlutik aasiit. Suu. Arlaatigut iliuuseqariataassajunnarsippput. Niklas Johansen. Arsartoq ataaseq qaangiiniariartoq ilaanni ikerapallattaramik taamaasillutik Nagdlunguarmiut periarfissarsiortarlutik. Aamma arsamik kisimiillutik ingerlatsillaqqissoq arlaliugami Nagdlunguarmiuni. René Eriksen Petersen, Lars-Erik Reimerimut. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Atagu takoriartigu. Niuatigu attuallakkunaramiuk. Aap. Aap, attuallappasikkammiuk. Suu. Assortoruminaappoq. Ungasianiit isertitseriarsinnaasut arlaliupput. Aap, cirka 13 meteriminngaanniit frisparkilerput. Målitoqarluit isertitseriarnikuuvoq frisparkernermi Niklas Johansen aamma isertitseriarpoq tamatumuuna målit. Aap. Toqarpallaarnagit uniorujussuanngikkaluarpai. Suu. Minutsit arfineq-pingasut maannamut amigaataapput. Piffissaq ingerlalertoqaaq. Assut. Hans Karl Berthelsen. Marco Lynge. Kassannguaq Zeeb. Tassanngaannaq Peter Laubach. Qanormitami. Iluatsitsivallaarnani. Angissutsini atorluarlugu periarfissaani akornusersorluarpaa Marco Lyngep. Tassa ukua Nagdlunguami isersimasut maannakkumut aallartinnermi isersimaqqaarput. Taakku atullattarniarpasippaat unamminerup annersaani. Aap. Ippassaq aamma arsartunik paartaarsiillattaagaluarput kisianni arsartut aalajangersimasuunerusut Nagdlunguarmiuni isersimangaatsiarput. Aamma tamarmik ajugaarusussaqaat. Suu. Qanorluunniit. Aap. IT-79 iluatsinngikkaa. Aamma tupinnarpallaassanngilaq arsarluarpallaassanngikkunik timikkut malugileqqassavaa qanorluunniit. Suu. Ippassaq taama ilungersortigisoq. Taava Lars-Erik Reimer. Ansgar Berthelsen. René Eriksen Petersen. Arsarput. Jørg Grossmannip akimmiseqqalaaramiuk. Suu. Nammineq aamma periarfissarsiornissamut periarfissaqaraluarpoq. Arsaq sinaanut anisimavoq. Tassa maluginiarpara dommeri nakkutilliisuata sinaatungaaniittut arsaq nikuittullu ingitipallattarpai. Aap. Max Villemonsen isertissimavoq. Bror Bernhardsen. Lars-Erik Reimerimut. Max. Aap, iluatsinnagu, IT-79. Nuka Pia Broberg, periarfissarsiorsinnaavaa tassanngaanniit aamma ajunngivissumik. Suu. Iserteriaraluarpaa. Tuuma Danielsenip aamma piareersimalluarpoq aajuna. Tammitallanneranik. Ala, iluatsingajavippaa. Max. Aap. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Maannamut Nagdlunguarmiut ataaseqarlutik isertitsinikuupput, IT-79 maannamut suli isertitaqanngillat, immikkoortoq siulleq minutsit arfinillit maannamut sekundillu 15-it amigaataapput. Nuka Mattanneq Nagdlunguarmiunit isertitsisuuvoq. Tassanngaanniit periarfissaqaleriataarnermi. Suu. Arsartut aalajangersimasut IT-79-imi isersimangaatsiassappata. Taanna Nagdlunguup periarfissaasa ilagisinnaavaat qasujartulissappata sukkasuumik iliuuseqariataarnikkut qaangeriarnissaannut. Kisianni aamma IT-79-imi arsartut arlallit misilittagaqarluarput. Nuka Pia Broberg arsamik assut illersuillaqqippoq. Arsaq unikaallappat immaqa dommeri siggassaaq. Suu. Frisparkiusimasinnaasutut nalilerlugu. Nuka, Hans Ole Mørch una. Aap, suu. Periarfissarsioraluarpoq. Sakaallakkamiuk. Ajaallakkamiuk. Atagu susoqarpasinngilaq. Suu. Ajorsimanngilaq. Uani IT-79-ermiut maannamut marloriarlutik frisparkimik. Frisparkiliortitsinikuupput. Nagdlunguarmiut suli maannamut frisparkertitsinngillat, ukua isertitat allassimaffianiisikkunnaarlugu, dommerit nakkutilliiqataasut issiavianniitilernikuugamikku. Aap. Ukua unioqqutitsinerit kisinneqartut allassimaffiat. Taanna siuliani malugilaarnikuusarput nikingasoqalaartoq ilaa. Suu. Immaqa pinngitsoorniarlugu taanna. Aap. Nagdlunguarmiut. IT-79-ermiut anisissimammat suli Nagdlunguarmiut ilummut. Lars-Erik Reimer. Niklasimut. Qanormitami. Aammi! Isertillugulu. Nagdlunguaq marloraarluni maanna siuarpoq. Saamimminik kaamilaannguaannarlugu. Målmandip niui akulloqqullugit aana takussavarput tassanngaannaq aallariataarami. Tunniunneqassanasoralugu IT-79 arsartui René Eriksen Petersen eqqumaffigisariaqarmammi. Suu. Taanna malikkamikku. Nagdlunguarmiut aamma sukkasuumik, qanormita? Nuka Mattanneq. Ai, periarfissarsiorpoq, iluatsinngilaq. Nagdlunguarmiut assut aallartilluarput. Suu. Soorlu uku IT-79-ermiut aallartinneq ajulertut. Timikkut oqimaassappata taanna. Suu. Tupinnarpallaanngilaq. Taamaappoq. Aamma taakku ippassaq ilungersornerujussuunikuugamik. Suu. Taavalu aamma ippassimi finalemi ajorsareernermi taamaattorli ujamminik angerlaasserusussuseq. Aamma Nagdlunguarmiut eqqarsaammiorissavaat. Suu. Tamarmimmi. Suu. Tuuma Danielsen. René Thomsen. Tassa. Nukinnik atuingaatsiarnermik kinguneqartartussaassaaq IT-79 arsartui. Arsaq isermaallugu ingerlaniaqattaartassappata unammisatik. Arsalerillaqqillutillu timikkut nukittuut taamatut ataasiakkaarlutik unammillerniassagunik. Aamma, aamma. Niklas Johansen isertitsivoq. Malik. Attoqillariarlugu målinut. Nagdlunguarmiut pingasoraartillugit. Uani arpallisisinnaassappat. Aap, aajuna. Aajuna. Suu, assammini attuallak. Aap. Nalinginnaavallaanngilaq Malimmut taamatut målerneq. Suu, team timeout, IT-79-ip piumasarivaa. Måli pingasut nikingassutaasut immikkoortumi siullermi. Niklas Johansen tassa katillugit maannamut unammersuarnerni 13-inik isertitsivoq. Una unammineq sioqqullugu aqqanilinnik isertitsilluni unammersuarnerni isertitsinerpaasutut inissisimareerluni. Uanga ilimagikannerluarakku naligikannernerullutik arsassasut. Suu. Kisianni ukua målertut, måli pingasut. Imatut, qanoruna, ajornanngitsuaqqamik immaqa. Aap. Målernerupput. Suu. Immaqa qasunerup kinguneranik. Tassa ippassaq IT-79-imut. Aamma semifinale kingulleq ippassaq unnukkut nalunaaqutaq qulinut aatsaat naammassisoq IT-79-ip arsaqataaffiginikuuaa. Taavalu ulloq unnuarlu suli ingerlanngitsorluunniit. Suu. Uiminnanniunnermi unammisussanngorlutik. Aammalu ullut siuliini oqitsuaqqamik arsaratik ila. Suu. Naligiittoqallattaagami. Atagu minutsit pingasut sekundillu 56 maannakkumut amigaataasut. IT-79 qanormita suliaqalikkersaava? Nagdlunguarmiut tigooqqerikatakkamikku. Tassa unamminerat siulleq uani sapaatip akunnerani siusinnerusukkut tassa marlunngornermi unnukkut pisoq naligiiffiungaatsiarnikuuvoq. Maannamut Nagdlunguaq målinik pingasunik siuaqqavoq. Immaqa aamma Nagdlunguarmiut finalimut angukkusukkaluarnertik uggoralugu angutinngitsoorsimaneq taamatut ilungersungaatsiarput tringorusullutillu. Iluatsinngikkaat Nagdlunguarmiut. Qulatannguaq Titussen periarfissarsiorpoq, minutsit pingasuinnanngorput muminnissamut. Eqqarsartaatsikkut aamma isumalerujussuusinnaavoq muminnermi målinik pingasunik siuaqqaneq Nagdlunguarmiunit arsaaffimmi naalagaasutut misigisatut eqqarsarnissamut. Aamma illuatungaani IT-79 ilungersornerulernissaminnut aamma sukasaatigissajunnaarsivat. Niklas Johansen. Ajunngivissumik tuneriaraluarpaa. Tigummiarneqaraluarluniluunniit periarfissatsigaluarpoq aasiit Niklas. Assut arsaarniarneqangaatsiaraluarluni ilimi sumi inneranni eqqummaariffiginnillaqqippoq assut. IT-kkut iluatsinneq ajuleqqapput. Unamminerit siuliit eqqarsaatigissaanni IT-79 ila arsarluarsuartarami. Aap. Ullumikkut allaanerulaartumik malunnarpoq. Isertitsisinnaassagunik uani unamminermi arlatik suli isertitsinngitsut. Taanna IT-79 peqiallaatiginngaatsiarsinnaavaa uani arsap siulliuniuffiginerani. IT-79-imut frisparkertitsisoqarpoq, taamaalilluni Nagdlunguaq siullermeerluni frisparkertitsivoq. Eqqumiigilaarpara nikisinnaavoq. Aap, iluarsuat. Yes. Nuka Pia Broberg uteriiserluarpoq. Aap, Peter Neibert anisinnaraa. IT-79 periarfissarsiorpoq. Arsaq målimik saaniit piipallaannarallarpaa Peter Neibertip. Kitaannguaq Mørch. Hans Gard Berthelsen. Minutsi ataaseq missiliuinnarlugu amigaataalerpoq. Uminnissaq sioqqullunga arsaannermut piffissaliunneqartut naammassinissaanut. IT-79-ermiut suli massakkumut ulapileqqajanngillat. Suu. Naak målinik pingasunik kinguaqqagaluarlutik. Kisianni kukkullattaarnerit. Suu. Amerlasoorujussuupput. Hans Ole Mørch isertitseriaraluarpoq, målinittuusoq Malik Mikaelsen siuaqqangaatsiarmat. Sekundit 45 amigaataapput. Tassannguaq Zeeb. Jørgen Kreutzmann. Sekundit 30-annanngorput. Hans Kaali. Uminnissamut. Jormut tunniulluartorujussuugaluarpa. Sekundit 30 maannakkut amigaataapput. Aamma. Eriksen Petersen. Aamma. Atoqqassaa. Sami Mini isertitaa assut kusanarpoq. Aana. Uni arsaq tunniunneqartoq unitsilluarsinnarlugu. Aana Malik Mikaelsen. Illuni siuliini arsarluartareersoq. Periarfissinnagu isertitsivoq. Aamma periarfissaqarput. Iluatsippallaarnagu tamatumuuna. Hans Karl Berthelsen. Måli sisamat immikkoortumi siullermi nikingassutaasut. IT-79. Ilungersortussarujussuanngorput immikkoortup aappaani. Takussavarput muminnermi Tuuma Danielsenip kiataata qalipaataa dommerinik arlaatigut malugineqassanersoq, kisianni maannamummi aamma paatsuungatitsissutaagunanngilaq. Ai, assa, torrassuartumik. Ulikariaatigaluni isimmimmagu målip tungaanoorsimasuuppat. Suu. Isiginnaartut nikuikaangajalluinnarput. Taamaalluinnarput. Tassalu. Aana. Aana. Taqqisimalaarami, suu. Qangatangaatsiarami aamma. Suu. Niklas. Nå, tassa. Immikkoortoq siulleq naammassereerpoq. Aap. Tassuunnguaq immikkoortup aappaa aallartileriarpat immaqa maanngaanniit aallarteqqiinnarutta. Tassa minutsit 15 missiliorlugit qulaqatigiissapput. Taakku ingerlareerpata unammisussat piareerpata Maniitsup timersortarfianiit malinnaatitsinerput nangissavarput maanngaanniit maannamiit napigaasalaariarluta.